Ai, borong jantungna. Loko ga pakette. Aga goreng. Seppungi. Dewa. Sibawang alo teme. Sibawang alo teme. Iya. Tau teme ni tiap capuri lima. Sebelum kalian nonton video ini, pastikan kalian sudah subscribe ya guys, karena subscribe itu gratis. Selamat menonton, enjoy! Perawat. Dari samping. Dari samping masih perawat. Dari depan. Suster ngesot. Eh, terlalu. Mercedes. Iya, King Sahi. Matterima kasih ladde ki ko alena. Iya, terima kasih banyak kepada tuan rumah. Iya, rumah tinggi. Iya, deh. Purana tu malo dapa sering masuk kita pura malo. Eh, iya, dapa sih jolo. Ini juga, ini na ulla-ulla mani je ya. Muka Allah berarti itu cupa. Pura siki saya dampa masih jauh-jauh isi. Makanya emang pernah jadi. Iya. Tapi jama macam itu, jago apa, ibu jago. Memang. Eh, kemana ibu-ibu yang mau di Mercedes? Siminggu ni ro tudang mau tajang. Oh my. Betul apa lari na tudang? Panasu-nasu lagi tellung esso ni tellung penni. Manasu ni panasu-nasu, eh. Mabbau rumpu tong tajang kondi. Oke, sapa dulu penggemarnya, Mercedes? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi menjelang siang semuanya. Halo warga Bulu-Bulu. Apa kabar? Alhamdulillah. Bisa dikomaki basa-basa na bene kan ya pakai pajuk. Ih, berapa ni pau? Mercedes. Iya. Juga keluarga mempelai dari Wela kemarin. Oh, dari Wela. Pada ini juga menghibur di sana. Aduh, oh, iya. Alhamdulillah. Alhamdulillah, ketemu lagi di sini. Iya. Oke, Mercedes. Iya. Kelo-kelo ki jolo. Iya. Sebelum kita hadirkan Diana, ada Haji Pasir Padi, ada juga Sandi Ceng. Iya, dari Samarinda. Satu tembang Bugis, belum, Mbak, belum. Oke, tepuk tangan buat Mercedes. Tapi nama makuan. Eh, keren-keren bos, ya. Bello, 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 hai, juli mabello. Sala na cede, hai, sina bello. Kepada mau jadi saya langsung makanya. Nah, lebih cipta cantik burung putih. Cuma na Mercedes mutu jadi nak mantar kalau kawin. Ada deh, kau mati. Kajuagan ini pasti bawang itu. Ini. Coba balik ke di Bangsa Jirambe ko. Iya. Terima kasih banyak tuh, keluarga, keluarga, wela, wela. Pada mero bapak, bosku, pole pada lo, nasi. Aja nih, kamu lupa kasih, ya, gitu, pura, muda, aku si balik tuh, mulu, maju, di kubur, kita lah, ada pura, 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 wala, di kamar, pura, lupa, iki. Ini saputu. Diana, mana kona? Ya. Salah satu bintang tamu kita juga akan kita hadirkan hari ini ada Diana Lestari, turut meramaikan acara kita selaku bintang tamu kita untuk hari ini. Iya. Apa nanti? Maka menikasi di rumah, Pak, waktu corona yang biasa. Bisi sandri. Onro kanjana kasi panu tongang itu makko modelnya tapi onro setia. Katalungi wasapi rakatoa di sini. Iya. Kata band kedua aku. Ini koma. Maksudnya band kedua? Iya, sayang. Itu band pertama sini, sayang, sini, sayang. Dua band. Dua band sudah sudah kita pada-pada mana kasih harus adil sebagai suami. Kecil. Iya, sayang, kenapa? Iya, waktu nunggu band ini dua ya, pada-pada mana mau di mendek. Iya. Hah? Iya, iya, 100 juta di baru ya, aku kasih ya di mati. Iya, apa iya itu? Iya, kenapa ya? Kita tua nih. Iya, aku ini sama aku melo marenda. Iya. Itu kan ada band kedua satu pada parawai. Apa band pertama mata perampok. Iya. Iya. Pana-pana tua. Sayang. Iya, sayang. Ini kan apa kebiasaan? Cinta ke pinre mak. Sayang. Iya, sayang. Ini orang kamu jompong. Orang kamu jompong. Diana, Iya. Kita hibur dulu dengan lagu-lagu. Oke, sayang. Silakan. Sorot sih pada lagi sayang. Gosok-gosok. Agak nih gosok. Nyamuk pakai sanro aga iye. Amo ya melo to mancaji sanro ko makkiro. Berarti parangka tu iyaro janda. Sare-are ni anggota mi minreng cicci ko kaja sappo. Magai. Tabbulo ni rasakan. Nama nyameng saja ro. Oke, baik. Pekko je carana guru vokalku. Alena apa je tu Pak Guru kamakkelo? Aji Senap, alena to Pak Guru Aji Senap, Aji Cica alena to. Biasa na makalalleng suarana guru, harusnya itu guru makanja suarana. Takut nanti atau pada nanti dua karseng matana Mercedes. Oh, anu pekka gak boleh? Pekka. Harus. Witerri kasih pecinta berduri. Lagi di? Jolo sapa, Indo? Dikasih pendek saja. Pendek sih, iya, dikasih cantik-cantik sih, ya. Ipa Senap Ali, ya. Oh, Ipa Senap Ali. Iya, teman saya ini, saya justru ya fans kualena. Dia di Samarinda, saya di Parepare, sering chat. Iya, tahu. Ini was. Iya, wah, nah itu, itu Pak Guru, Kak. Hah? Oh, ini Pak Guru tanah ini? Iya. Dengar rasa biasa di Koji Cica numpang ada Pak Guru di sana. Tenang, bisa dimakan Pak Guru, Kak, memicu ya, sumpah. Coba dikere, icu. Pada tu kasi alena, ngarala de tu saya riolo makke mopi alena. Iya. Bicu-bicu mopi. Iya. Sina pada ngaku saya, saya ini, tarana jolo nurema. Itu kasi biasa di sana, ko manre ya timpui, matinro tojang, ko teme ya bisa. Ko jambang itu tuh bisa. Ya mana bisa, ya mana rumah. Mita tuh. Ya rumah tuh ko teme, tapi suruh sih nggak bisa. Pesan kami mucaca. Kita una ko makkiro janda. Anu, anu, kita. Iya, namanya bisa ko makkiro janda. Mage. Oke, biasa makkiro janda, bisa masih lah, Bos. Iya, Pak, mage. Makanya jadi kucing. Karena dia engka dalle ko dia tanya bangsa di roku gini. Mage. Tahu, Kak? Mitau ki. Ma, samanna pingganna si Borina maggedeng, teng, teng, teng. Napodang alakenna. Napolo-polo ki. Raka. Iya to rasa pattuju ko makkiro poncinna di naka. Iya mana nasa najaji nuremmu asakira meni poncinna ko ranjang. Ranjang itu. Itembai kiri desa kanan. Sayang. Apa sayang? Weh, mewai. Laki-laki. Sayang. Kita duet bersama ya, sayang. Momo, ewe kamu, Momo. Mau duet? Momo. Kamu jangan begini, begini, ya. Momo, Momo. Tidak mau kan kalau begini. Tidak tak kancing nih. Oh, tak kancing nih. Buka dulu, buka dulu. Dia tak kancing tapi tak kencing nih. Maja ko idi, Opa, la Momo makanja sejajar tappani ro gagero. Ini kecil di naik. Iya. Te, inyawa pa ji la Momo. Tena lettu. Alengi kadera langgai. Aja matong-matong Momo lo rendah ko tu. Dari belakang, sayang, dari belakang dulu. Kenapa mana salipi? Salipi pun orang baru. Salipi buah aja. Sayang. Kenapa, sayang? Setan minggir dulu. Ini bukan setan. Ini iblis. Sayang. Apa iblis cebol? Kita duet yuk, sayang. Oke. Bahtera cinta. Oke. Nah, iko bahteraina ya apa? Iko cintanya apa buat bahteraina? Bahtera mati. Dua ko, Je. Satu setengah. Mulle moga. Ya. Mulle moga, siddi ka setengah. Iko na jolo maju mo, ko de nadapi apa sambungi. Loka-loka. Bukan dia nah. Rika. Hai. Pertanyaannya Rika. Ini. Makanya tania na pele balu lagu balu. Aja tuh, maju, iya. Ih, pada ketinggalan lolo. Pada ketinggalan lolo, iya, iya. Kan kamu kasih parin nak kota lupa. Hah? Nak kota, aja nak kota. Iya, Pak Purto besi. Coba kere. Hah? Pada pedot ya kere. Ini si kutu saro. Aja na idi, iya, mama na pele. Siapa apa dia? Apa dia tuh nalettu? Tamage lolong mulu de nasu. Musik. Iya, udah di bawah. Diana, Diana. Iya. Dia rokok tiga peraka. Engka paraka cemo. Aya, engka seddi todo-todo. Ada. Macawe ladde. Deh to. Matinro, matinro. Jana. Iya. Awala pakai doi. Sebbo seddi ladde tu. Sebbo. Iya. Deh to. Elo to. Penasaran aku lo kapal balu lawan. Mage. Masuro timbangi lasana nasi di kaka. Aja masuk pak terus ke danunna. Si engka membawa si di kaka, kena kasih aja. Rasa ya. Penasaran tuh melo kita ke Pak lah. Ya. Melo kita. Oh, bani. Coba. Sebotoko. Ya. Magi, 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 magi. Nah, lapi tatongengi. Mita iya. Nala de ceyya mi mita. Momo, momo. Macawe ni jantunna. Magi, magi. Ai, boro jantunna. Loko ke pakepe. Agi goreng. Seppungi. Coba jadi seppungi itu. Dene seppu le isoi. Lagu balu. Kok kayaknya? Lomba yang datang berita. Anak-anak ini. Berubah haluan cita-cita. Ibu si cocok moga. Serasi nggak, Bu? Serasi nggak? Ai, mabballe Ibu kada serasi. Perbaiki keturunan. Dia perbaiki keturunan. Mari, boleh. Merusaki keturunan. Mama. Iya. Ini toko Indiana mukubene. Mari. Lima kabupaten Pardiri ko. Mari. Mana katosi? Hah? Mana katosi? Iya, Miss Cucu. Saya, saya. Yang terpengaruh dengan godaan setan. Oh, ayo terima dia lagi, nama itu muncul. Sayang. Momo. Iya, oh, dia agak kayak gini, boy, mau muncul ya, melampir ya. Lo kira coba ya, lo mau ponco. Iya, makanja rasana mau ponco, nala. Iya, ko maki dia na, cangku papa di kalau na makanja, kanja, iya. Kurang ni, lo, Bang. Itu yang panjang-panjang yang giginya disuka. Oh, ada nih, ada. Kita tuh panjang gigi teh. Hah? Ya, nak, dia nak panjang giginya, ya. Kenapa lah? Sok, kali. Yang simpel, Pak. Tolong, pasuruh nih, kono, bukan ada. Terutama jai pungawana. Pada mau putuan ceri, biar aku. Tidak ada sedikit. Pada mau pancer biar aku maraja, Mama. Bali-bali, nak. Sibang kalau tene. Sibang kalau tene. Iya. Tau tene ni tiap capuri lima. Iya. Tambah kelentot ya. Napa 10 tau di kampung ku miskin. Tolong, tambahin nomor 10 sebbu. Hebat ko, hebat ko. Ini bapak kau buat. Wah, berarti saya juga ini, saya juga pernah cewek ini. Iko misseng. Ya, tu cebok ke wenni de misalnya. Apa aku pula deh ini, beda nama rasa. Iya, amera ba ko nanya makkunrai ko, ko pula kaji mana masih nyawa kenapa? Itu kasih ko makin lemah, orang makku tu lampu. Iya, tani biasa bini, tak memang sare laki mun sangaga sangaga bani. Pada ko napatamiwi ulla. Pura gamita. Hah? Pura gamita. Iya, pura mita. Iya, pura to jadi tambah sempat tellung esso. Aja na apa pura ni nacoba. Angker, Bu, angker. Pura ni nacoba. Mana kaji lampu buka solar ada langsung enggak? Nama kalau gitu, coba. Yo, kemelo ini, tappa sama kanja. Aku ami tu raja ko pertama ni. Oke, kembali. Mama. Iye. Berani gadi anak? Ya. Pelesi. Ini kan. Belum pelesi tasi, tasi. Bahaya ini, dia coba sarung lima tangan. Iya. Siapa? Iya. Kak Sai. Apa? Makanya aku ko itu kasih bawa Kak Sandi itu. Ya. Sandi cek, Sandi cek. Serasi dong. Cocok. Satu ganteng, satu cantik. Ya. Masa nggak serasi? Kapura toni di tadi to. Tetap ko cemburu ya siwa Mercedes. Sini sayang. Iya. Telepon ini mana Desi, kada ada setan. Si kananget. Si kananget. Mau ini gimana Desi? Wah, tappa melo ada tongan tu. Tidak jadi Sandi. Mage. Si pasangan nak, aga mau pigau. Hah? Aga mau pigau. Papa dero nange, ayah Sandi, pelek belu. Aga, ya. Belu. Iya, ri Bakkoro. Ulle sa. Tapi engka balagunna. Ya. Kita sambut Sandi Ceng berpasangan dengan lonceng. Lonceng. Siapa itu? Yang penting kacenna. Oh, ini juga tuh. Makkelo. Ayo, kelo. Iya, iya, iya. Ada masalah, ada masalah. Mana tu muturu kiro nadeng Mercedes. Di mana 20 ko? Nala ke cewek wale. Jadi nanya menakkan dia loku. Maka memang. Hah? Sekarang aku ero lagu kematanre. Apa namu buka lah, dak sadar mau kada mette tu aku memang ni. Iya, iya. Sudah jadi. Oke, Mercedes. Iya. Terima kasih sudah tampil lagi. Iya. Dikasih nama lah dari Mario siapa? Iya, betul sekali. Iya. Pakanjaki sih kita na penonton itu. Dari mana jolo artis na pada ini lagu bareng ya.